Hala, nakaswim na si Loki, oy. Be, pag-swim daw, be. Pakita daw, be. Be, si Lily daw, be, mag-swim daw. Mag-swim na, Loki. Nag-video. Wow, nag-swim si Loki. Lily, be, ano, nag-swim si Lily. Be, pakita ni Papa ang Mama. Nag-swim si Lily. Wili daw. Ay, Mama, ura man na. Wili daw siya. Kainom siya. Bye-bye! Yung new friend? Is that your new friend? In speaking what? Nag-English sila. Hindi na daw makapansin ni Kuya kaya alanganin na to. Ha? Magsakay ka og boat. Mahal man siguro bayad, ana. Nurag parintahan na nila ay. Ana, Ray, libot-libot. Sunod na lang, magsakay tana. Kanang next Wednesday. Daw punta, katula ba tayang kamot? Ang katula, nasipya. Naghimos lang tent ay.